Bu video, Balıkesir'in sakin ve doğal güzellikleriyle ünlü Alidemirci Köyü'ne ait eşsiz manzaraları drone ile kaydediyor. Alidemirci Köyü'nün yeşil alanları, köyün tipik taş yapıları ve huzurlu atmosferiyle doğanın kucaklayıcı havasına şahitlik edeceksiniz. Videoda köyün etrafını çevreleyen dağlar, tarım alanları ve köyün geleneksel yaşamına dair büyüleyici görüntüler yer alıyor. Balıkesir'in gizli cennetlerinden birine dair unutulmaz bir bakış açısı sunan bu videoyu izlerken Alidemirci Köyü'nün doğallığını keşfedeceksiniz. Videomuzu beğendiyseniz daha fazla içerik için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyoruz. Her yeni video ile daha fazla güzellik keşfetmek için bizimle kalın. Lighten up, take me on your magic river. Tell me all your dreams align. Sign me up and tell me about the people that you know who are trying to feel alive. Life can get hard, so honey, if you need to cry, just come share